ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. عباد الله، إن من أجل الطاعات وأفضل العبادات التي حث عليها الشرع طلب العلم الشرعي. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، والعبادة لا تصح إلا بالعلم. فهيأ الله سبحانه وتعالى لعبده وسائل تعينه على تلقي العلم من أجل أداء العبادة على وجهها. قال تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. قال الحسن البصري رحمه الله: والله ليبلغن أحدهم بدنياه أن يقلب الدرهم على ظفره فيخبرك بوزنه وهو لا يحسن أن يصلي. العلم يجلو العمى عن قلب صاحبه كما يجلي سواد الظلمة القمر. فمن فضائل هذا العلم الذي هو العلم الشرعي أن الله تعالى لم يأمر نبيه عليه الصلاة والسلام بطلب الاستزادة من شيء سوى العلم. قال تعالى: وقل رب زدني علما. ومنع الله تعالى المساواة بين العالم والجاهل، فقال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. ومن ذلك نوال الخيرية، ففي المتفق عليه من حديث معاوية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وثبت في مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. D pẽga Wẽnde pẽgr sẽn duumd wakat la wakat fãa gilli kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana tɩ d yems ninsa sẽn wʋsgd b Wẽnnaam pẽk wakat la wakat fãa gilli. Rẽnd d pẽgda Wẽnnaam, d tuubdame n lebd d soaba Wẽnnaam nengẽ, d yɩ tʋʋm tuug tɩ gilli d kota Wẽnnaam kãndgre, d kota Wẽnnaam tabendgo Wẽnnaam dĩinã zugu. Woto fãa gill yaa Wẽnda ye nugun la be paam tɩ Wẽnnaam kãndg fo, paam tɩ Wẽnnaam tabend f yẽ Wẽnnaam sẽn data zugu, n paam tɩ Wẽnnaam sõng f tɩ f tʋm yẽ Wẽnnaam sẽn data, n paam tɩ Wẽnnaam sõng f tɩ f zoe zãag yẽ Wẽnnaam sẽn gɩdga. Fãa gill kota Wẽnnaam nengẽ tɩ d kot Wẽnnaam botoone la d maan kaset n tab n dɩt sũyẽ wã ne hakɩɩka tɩ Wẽnd la soab sẽn tũud ne hakɩɩka, Wẽnd la soab sẽn tũudi ne sɩda. Rẽnd tũudum ning sẽn yaa hakɩɩk tũudum, sẽn yaa sɩd tũudum, sẽn yet sabab tɩ ãdem bɩ tɩlg Wẽnnaam nengẽ, ad yaa Wẽnda yembr tãa tũudum tɩ Wẽnnaam na n yemsa fãa gilli tɩ b yem bãmb Wẽnnaam la b tũ bãmb Wẽnnaam tɩ b na n lebg n sega bãmb Wẽnnaam wakat kãnga b sã n sak Wẽnd tɩ b be ãndũni-ka ne paamda tɩlgrã Wẽnnaam nengẽ, Wẽnna tɩlgd fãa gilli. Rẽ poore d maana kaset tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam Wẽnnaam sẽn tʋmsa soab t'a wa taas Wẽnnaam yemsa, Wẽnnaam dĩinã la Wẽn yemga la dĩinã tʋʋma toor-toorã fãa gilla. D maana kaset tɩ b yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma n yaa Wẽnnaam nabiyaamã la d leb n maan kaset tɩ b taasa taasg sẽn pidi woogr sẽn ka be taasg ning pʋga. Rẽnd b pa leb Wẽnnaam nengẽ kũum pa wa paamba rẽndame tɩ b taasa alqaun ning Wẽnnaam sẽn dɩk neba basam yam ning Wẽnnaam sẽn dogelba. B taasa la taasg sẽn malge, taasg sẽn pidi, b sẽn wa n na n seg Wẽnnaam tɩ bũmb pa kell sẽn yaa arzãn kõom sabab rẽndame tɩ b wilgd lame la b pirsd tɩ tʋme. Bũmb pa ket me sẽn yaa halkr sabab dũnika la alkiyom daada rẽndame tɩ b wilgd lame la b bugsd tɩ d zoe n zãage. Tɩ d kot Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr wakat la wakat fãa gilli n kõ tɩ d nabiyaamã alayhi salatu wassalam, tɩ kos pʋʋsga la tɩlgrã n kõbame leb n yaa tũudum Wẽnnaam sẽn sagled ne rẽ wã. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋsb la a tɩlgba la b zak rãmb la b sahabse la poorẽ pʋgds fãa gilli n na n wa tʋg n tãa tʋʋmã rolo b raare wẽnna kɩ tɩ d yɩ zu-noor dãmba. D mabiisi, woto loogr poorẽ mam sagla m meng pipi la m sagl kelgd wo kelgda ne wẽn-zoɛɛga. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ wẽn-zoɛtba, wẽnna kɩ tɩ d gũus Wẽnnaam tʋdsa sẽn vẽneg pʋg la sẽn solg pʋga, tɩ yaa yẽnda n yaa tɩlgrã sabab ãn dũnikaane la alkiyom daare. Ned ning sẽn zoeya Wẽnnaam, Wẽnnaam pʋlma la neer buud fãa gilli, la a pʋlma t'a na n yiisa lame la a tɩlga n yɩ wẽng buud fãa gilli sẽn yɛɛ wẽn-zoɛta. Kota Wẽnnaam tɩ wãna paasd fãa gill wẽn-zoɛɛga. Rẽnd d mabiisi, d yet n pa bak n be yel ninsã sẽn tar tõkd ne tũudmã yɛla sẽn yaa tõnd me zu-loeese, tɩ d na n dɩk n tẽeg taaba n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam nafd ne tẽegrã. Yẽ masã tõnd zu-loees sẽn tʋg n tɩ yɩɩd zãng-zãng yaa bõe? Yaa Wẽnnaam dĩinã. Bala Wẽnnaam wilgame tɩ b naaned la rẽ yĩnga. Rẽnd b sẽn naan foo yel ninga yĩnga yel-kãng yaa zu-loees sẽn pa rat tɩ d yĩma yel baaba, yaa zu-loees sẽn dat tɩ d tẽra yel la sasa fãa gilli n tõog n malgd alhaala tõnd ned soaba Wẽnnaam sʋka, n tõog tɩ tõkd ning sẽn be tõnd ne Wẽnnaam sʋka a tõog n yɩ sɩda, a tõog n yɩ tõkr sẽn malge, tɩ d sã n wa segd soaba Wẽnnaam bɩ mik tɩ d paam tɩlgr Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd tẽeg taab ne Wẽnnaam dĩinã yelle yẽ yaa tẽeg taab sẽn tʋg n tɩ yɩɩd wakat la wakat fãa gilli. Rẽnd tɩ rũndã wa d sẽn na n tẽeg taaba a neng ninga wã yaa sẽn tar tõkre ne bãngrã baoobo, sẽn tar tõkre ne Wẽnnaam dĩinã milmã baoobo. Yaa sẽn dat n wilgi tɩ tõnd ned baa a yembd da wa gese tɩ seka yẽnda yẽ sẽn mi dĩinã alkadem ninga wã, fo wa ges tɩ woto wa seka fo pa baood paasga dĩinã minim la dĩinã bãngr wɛɛngẽ wã. Yã wã yaa koeegre, yaa soitaan belgre a sẽn wat n belg ãdem-biiga. Bala tõnd sãn na n gese dũni wã neemã wã la dũni wã sabab sõme wã, ãdem-biig pa tar wakate n yet tɩ yẽ paamame tɩ seka t'a bas dũni baoob ye. Ne dũni wã me sẽn yaa bũmb sẽn yaa bũn-satga, ne dũni ning me sẽn na n loog la a basa a poor wɛɛngẽ wã fãa gilli, a pa bak n tar yẽ yẽegd ne a baoobo, a pa bak n pa gõe-gõeem, a pa bak n dãmbd beo sẽn vẽe fãa n tʋg n tã yʋngã na n kẽname me tɩ fãa gilla yaa dũni ninga sẽn yaa dũni satga, a baoobã soɛ, a paoongã soɛ, a giblgã soɛ na mikame tɩ nidg pãn-kãng bee ãdem-biig buudã fãa gilli, a kom-bõones la a nin-kẽemba, a pagb la a rapa fãa gilli. La maana wãn tɩ yẽ yaa bũmb sẽn sate sẽn loode tõnd me maa n maa tɩ tõnd loog n basa, maa t'a loog n bas tõnd meng tɩ d ket n vɩ la yẽ mikame tɩ yĩ-yẽegrã bee ne tõnd yẽ baooba wɛɛngẽ. Sã n wa yaa tõnd sẽn na n tall soab n looga, sã n wa yet'a zagl maana kaalem n sa, yaa bõe la a sẽn tall n looga? A sẽn da gibend ãn dũni ninga fãa gilla yãmb sẽn ket n neeg t'a be ka wã, yãmb ket n neeg vũunã t'a be ka. Rẽnda sẽn looga yaa bõe la a sẽn zã n loog tɩ na n tɩ nafa Wẽnnaam nengẽ so-toak ning sẽn yaa wok n pa tar saabã pʋgẽ wã? Ad yaa Wẽnnaam dĩinã. Dẽn sãn mikame masã tɩ tõnd da tara yĩn-kiir ne yẽ baoobo n lebs yẽ yellã poorẽ tɩ sẽn sata wa yella n pak tõnd tɩ tõnd yĩm yõ wã yelle tɩ tõnd yaool n pa na n tall bũmb n looge rẽnda tõnd sẽn yĩm n soab yell sẽn yaa dĩinã. Rĩnga wakat pa ta tɩ d sõm n lebg n maan d meng pʋ-peelem n gesd dĩinã yelle, n bao dĩinã minim, n nidg pãng ne dĩinã, n sẽbgd sʋka dĩinã bãngr baoobẽ, n yik n yals ne a tʋʋma t'a shaitan belgrã la wa tõog n paamdo. Dẽnd d mabiisi, Wẽnnaam maaname tɩ fooma lislaamã fo sẽn yetɩ la ilaha illa allah muhammadun rasulullah n kõsd ne Wẽnnaamã, Wẽnnaam maaname tɩ fo yaa paoongã yiib soaba, fo yaa zagsã yiib soaba, yaa ãn dũni la alkiyaooma, tɩ Wẽnnaam yols sabab rãmb n kõ fo tɩ fo tõe n paama yiibã fãa gilli. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam pẽg mumin dãmb nins n yetɩ wãna: wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fi lakhirati hasana wa qina azab annar. Bãmb la sɩd kɩtba wa, bãmb miime tɩ zagsã yaa yiibu, bãmb kõn sɩd ne a yiibã fãa gilli n yik n na n tʋma yiibã fãa gill tʋʋma n dat tɩ ãn-dũniyã malg b nengẽ la a malg bãmb me nug sẽn so wɛɛngẽ n dat me tɩ laasrã sẽn yaa malg kãsengã la neemã kãsengã me bãmb neb nugã sẽn so fãa gill tõog n tɩ paama bãmba la mumin dãmba wa. Rẽn kɩ tɩ sẽn da yi nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam kosgo b sẽn kot n wʋsgd wakat la wakat fãa gilli: ya rabbana atina fi dunya hasana wa fi lakhirati hasana. Rẽnd sã mikame t'a yaa wotone fo gesgã pa ges koɛɛ ye, bala sẽn pa kõ sɩd ne Wẽnnaam n pa kõ sɩd ne beoraara, yẽ gesgã n yaa koɛɛga, yẽ tʋmda zaka ye tʋʋma sẽn yaa ãn-dũni wã. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Pa kõ sɩd ne laasra wa, yẽ sẽn nee soaba bal la yẽ sẽn yaa ãn-dũni ning tɩ yẽ gebend wã la a midgd pãng nee wã. La fo sẽn kõ sɩd ne laasra, fo na kẽnera ne yẽ soaba na kẽnere tekr n sõm n zĩnd beene. Rẽnd wakat kãnga nebã fãa gill gomdame d na n sogla d beooga beo na yɩ neere. Sãn gom beo na yɩ neer goam yaa nebã tagsã pa yembr wɛ nina beo na yɩ neerã fãa gill yaa taoor tɩ kũum nan pa wa. Bala yẽ sẽn mi beo ninga fãa gilli a sata ne kũum sẽn wa bala pa mi kũum poorẽ beoogã to n be be kɔa. La lislaam sã n wa gom beo na yɩ neere sẽn ta tõkd ne yẽ menga maa sẽn ta tõkd ne yẽ nug sẽn so sẽn yaa kam la a pagba, yẽ miime tɩ beo na yɩ neerã a tigimda bũmb ning sẽn yaa yẽ meng vɩɩmã pʋga ne Wẽnnaam sẽn na n wogla yõore la a leb n tʋg n tigma yel ning sẽn yaa yel kãseng sẽn yaa kũumã loogr poorẽ. Rẽ ne lislaam sã wa gom avenir goama pa yʋʋm 60 bɩ 90 tɛk yẽ vɩɩmã tɛkdɛ, yẽ avenir kãsengã yaa kũumã meng loogr poorẽ wã yella meng la yẽ avenir kãsenga. Rẽnd tɩ tõnd sõm n fasem yella nin-kãnga tɩ fasem kãng na n yɩ sababo tɩ tõnd lebg n gesd ne kẽndra Wẽnnaam dĩinimã bãngrã baoob wɛɛngẽ, la tõnd lebg n gesd ne kẽndra Wẽnd sẽn lok tõnd kam ninsã wã tõnd na n togl-b la togl-bgo tɩ minimã la bãngrã tõog n paam pãnga sẽn ta tõk ne Wẽnnaam dĩinã tɩ tũ Wẽnnaam ne vẽenem n paam tɩlgrã Wẽnnaam nengẽ tɩ dũni wã malge tɩ beoogã me malge Wẽnnaam malg boto n kõt fãa gilli. Rẽnd Wẽnnaam yeelame: wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun. Ad maam Wẽnnaam pa na n ãdem-biis la zĩndã n bũmba to yĩng rẽnname tɩ b tũ maam Wẽnnaam b yem maam Wẽnnaam. Rẽnd fo sẽn bãngrã sẽn yɩ to-to fãa gill yaa kẽng bãng b sẽn naan foo yel ning yĩngã wã a fo na n ket n yaa zɩt dɛ rẽnname tɩ fo modg beene wã fo sẽn gilg la sẽn wa fãa sẽn tʋg n yaa bãngr ning la fo na n bao sẽn yaa bãng nafa sẽn yaa dĩin sẽn yaa dũni bãngre tɩ Wẽnnaam kɩɩsg ka bɩ a pʋgẽ yella sẽn tʋg n tɩ yɩɩda. Rẽnd wakat kãnga d mabiisi rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam kõ ãdem-biiga Wẽnd naana ãdem-biig n kõ pʋ-tẽere n kõ nenem n kõ wʋmbo tɩ ra a dɩkd ne fãa gill n bãngda dũni yɛla. Rẽnd tõnd sẽn sõm n dɩk yel-bãmb n bãng bũmb ning n tɩ yɩɩda yaa dĩinã yɛla yaa d naanega b sẽn naan d yel ning yĩng sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã tɩ d paas nidg pãngã pʋgẽ tɩ fo bãng Wẽnnaamã wata ne wẽn-zoɛɛga fo bãng Wẽnnaam n gũus Wẽnnaam todsa min tɩ Wẽnnaam data woto n tʋme mim tɩ Wẽnnaam gɩdga woto n zoe a tõe n wa rɩka bõe a tõe n dɩka wala wanzuri bɩ sãnem a sẽn dɩka n lebga nugã zug woto a yeta fo tɩ yẽ wã taa gram woto bõe yĩnga bala a sẽn mi tʋʋmda sõma a sẽn sa ne tʋʋmda a sẽn dɩk bũmba wotone wã la yet fo yẽ wã zemsa gram woto t'a nan pa rogla baskil zug meng ye. La fo wat n tɩ mikame tɩ nin-kãng soaba a pʋʋsgã mengã pa pʋʋsda tɩ zems wala nabiyaamã sa salam sẽn wilg to-to ye. La tɩ yetɩ wãna ning sẽn na n yɩ bõe yaalg ne fo menga bũmb ning sẽn na n yɩ weoog ne fo menga t'a yɩ sababo n zẽk yel-bãmba tɩ fo pa n tɩ f nidg pãng ne Wẽnnaamã tũudum a yõoda gill yaa wotone. Rẽnd a sã n wa lebga yella tʋmsã tɩ tõnd tʋmd n kõta dũni wã tɩ dũni wã yaool yeelame tɩ tõnd dɩk n sõngd menga n paam Wẽnde a sã n wa lebg wotone a yita tudgri Wẽnnaam maan ned fãa yel segl sõngo. Rẽnd wakat kãnga Wẽnnaam sagla nabiyaam menga tɩ b kos paasga la yaa bõe la Wẽnnaam sagl nabiyaamã tɩ b kos paasga. Wẽnnaam yeela nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam: wa qul rabbi ilma tɩ bãngdbã yetɩ bũmb ning sẽn wilgd bãngr yɩɩdlem sẽn yaa yel-kẽenga yaa tɩ nabiyaamã pa tol n yeel Wẽnnaam pa tol n yeela nabiyaamã alayhi salatu wassalam t'a nabiyaamã maan wãna kos yẽ Wẽnnaam tɩ yẽ Wẽnnaam. Tõnd kotame wɛ, tõnd kotame n dat neemã toor-toore la rĩnga tõnd tẽedame n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas tõnd meng dĩinã milimdi. Bala yaa yẽla Wẽnnaam yeel nabiyaamã t'a kos paasg la rẽnd wakat kãngã. Rẽndame tɩ tõnd sã n wa kotẽ bɩ tẽeg n kos zĩ-kãnga la d mang t'a yaa yel-kẽenga la d yik n dɩka sabab rãmba, d na n yik n dɩka a sabab rãmba. Tõnd sẽn kos ãn dũni wã n yik n dɩka sabab rãmba, d na n kosa dĩinã me n yik n dɩka sabab rãmba sẽn yaa bãngrã baoobo sẽn tar tõkr ne tõnd mensa la sẽn tar tõkre ne tõnd me nug sẽn so gilli. Dẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele alqur'ãnã pʋga: yalla sẽn miba ne sẽn ka miba zema taab sɩda, pa bũmb sẽn tõe n dɩk n mak taaba Wẽnnaam nengẽ ye. Leb n yaa woto yaa nabiyaamã sa sallam wĩnga hadis sẽn malg pʋga. Muawiya radiallahu anhu reega hadisa tɩ nabiyaamã sa sallam yeelame yaa: man yurid llahu bihi khayran yufaqihu fi ddin. Wẽnd sẽn dat ned ning ne neere, Wẽnnaam kõta la faosengã dĩin wɛɛngẽ. Dẽ yãmb sã n wa yẽ neda t'a dĩinã yel paka t'a baood vẽenemã dĩinã pʋga n baood bãngrã n na n karem n paas n demsda alqur'ãna n malgda alhamda la a sʋʋd dãmba n baood n na n bãng tʋʋmã sẽn na n tʋm tɩ zemse n sokd n yaool n tʋm ne nin-kãngã soaba yaa tagsã sõng tɩ Wẽnnaam data la ne neere. La ned ning me toog n ka be pa baood paasg bãngr pʋga dĩin yel ka paka wakat kãnga yõome yaa tagsã wẽng ne soaba wẽna zãagd ne alhaal kãngã. Tɩ nabiyaamã sa sallam yeele hadis sẽn malg pʋga ad ned ning sẽn wa n dɩk sore tɩ yaa bãngr la a baood sorã pʋga bɩ bãng tɩ Wẽnnaam yolsa arzãn sor n kõ nin-kãngã soaba. Nabiyaamã sa sallam yetɩ la tɩ neb me pa seg taaba ninsã wã pʋgẽ tɩ yaa Wẽnnaam gafa la b na n karemne. Rẽndame tɩ Wẽnnaam sik yĩn-yõgemdg b rãmb sũy pʋga, Wẽnnaam na n sika yĩn-yõgemd b zugu. Yĩn-yõgemdga Wẽnnaam sã n sika zugu fo na n paasa tabendg Wẽnnaam dĩinã pʋga sik bãas la sãmbs bãas na n yɩ fo sũurẽ wã. Bala Wẽnnaam sika yĩn-yõgemdg fo sũurẽ wã tɩ sabab tɩ fo nidg pãngã paase, fo tabendgã paase, fo gãdbã paase ne Wẽnnaam dĩinã. Rẽnd tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ malɛk rãmb me le wa karg n n gũbgi tɩ yaa waood neba tɩ Wẽnnaam le tẽeg b yelle yĩngr dãmbẽ. Dẽ woto fãa gill yaa yɩɩdlem toor-toore Wẽnnaam sẽn maane tɩ be ne bãng baooda. Rẽnd sẽn gom bãng baooda bãng baoodbã yel wotone wala bãngrã yella fo ra wa yetɩ aya yaa karen-bi-bõonsa b sẽn gom tɩ kamba tõnd me tɩ gʋls b ekɔllẽ wã tɩ b yikd n kẽngd n karem ne n karem dĩinã nan pa yel-kãngde. Fo menga woto wa naagem, fo menga woto wa foomã zaka soaba, fo menga sõm n yɩ bãng baood wakat la wakat fãa gilli. Karen-dãmbã tɩ fo kelge dĩinã waazu rãmbã tɩ fo baood vẽenem fo sẽn tõe n paam bãngrã sor ning fãa bõs modg tɩ paasg zĩnd tɩ bee sẽn vẽe fãa fo sẽn da tɩ dũni wã neemã wã paasa bɩ f bãng Wẽnnaam la f bãng dĩinã la Wẽnd sẽn data la sẽn pa rata bãng kãng me paas. Ad yẽ sãn paasdẽ a paasda fo segl sõngo la a paasd fo sũurã yĩn-yõgemdga ne Wẽnnaam dĩinã. Dẽnd yaa wotone tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d segl sõngo. Dẽn kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam b yeelame Uqbat bn Amir radiallahu anhu nabiyaamã sa sallam yeelame yaa b reega hadisa tɩ nabiyaam yeelame: yalla yãmba yãmb yen-kam fãa gill pa nonge n dat tɩ beoog sẽn vẽege bɩ a yik n kẽng raagẽ wã n tɩ paam yogmã sẽn yaa yogmã bɛd sẽn ta wa yogmã a yiibu tɩ ka ne zabr bɩ a tõog n paam ne tɩ yaa Wẽnnaam sẽn lok yẽme raarã pʋg bɩ la b yetɩ sahab sã tɩ tõnd fãa yẽ rata woto yẽ yaa neemã. Tɩ nabiyaamã sa sallam yeele la ad yãmb yen-kam fãa sẽn na n kẽng miisrẽ wã n tɩ karem aya a yembre maa aya ra yiibu Wẽnnaam nengẽ a yɩɩda sẽn da na n kẽng n tog n paam yogem bɩ yogmã a yiiba. Tɩ woto fãa gill yaa nek nabiyaamã sa sallam sẽn nek tõndo na yɩl n tɩ dũni wã baooba ra wa yɩ sabab tɩ d yĩme d dĩinã yelle la d bãng Wẽnnaam sẽn data yelle la d bãng Wẽnnaam sẽn gɩdga sẽn na yɩl n paam n zoe n zãage. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasd fãa gill segl sõngo wẽna yaa f zunub rãmba. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يبلغ رضاه، وصلى الله على أشرف من اجتباه وعلى من صحبه ووالاه وسلم تسليما لا يدرك منتهاه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. Rẽnd leb n pẽga Wẽnnaam n yɩlem Wẽnnaam pẽka ne poore sall d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, n kos pʋʋsg la tɩlgre n kõ tɩ d nabiyaamã alayhi salatu wassalam. Woto loogr poore, d mabiisi, bãngrã yella sẽn goma d sẽn dɩk n tẽegd taaba, d mim tɩ ka ne ka balme karen-biisã karen-dotã rag ne na n pagsem tɩ kamba tõog n yɩ neb sẽn na n kẽng n tɩ bao bãngre. Bãng-kãng yẽne kambã sẽn baooda fooma lislaam sõmbame tɩ fo gesga ne nin-zems gesg pa yembre ye. Fo mi fo sẽn na n tũus zĩig ninga sẽn na yɩ sabab tɩ biigã dĩin paas malgre, sẽn na yɩ sabab tɩ biigã paam bãngr sẽn na paase sẽn kẽed ne a dĩinã wɛɛngẽ. Dẽnd wakat kãnga fooma lislaamã sãn mikame tɩ bãngr beeme sẽn yaa dũni wã bãngre tɩ fo rat tɩ biigã bãnge tɩ yẽ me yaa bũmb sẽn sakde, yẽ me yaa bũmb tɩ lislaambã tar tʋlsem ne rẽ la fo bãng bala n dɩk na kẽnd ning fo sẽn na n dɩke tɩ biigã sẽn bao dũni bãng n ningẽ wã ra wa yɩ sababo t'a dĩinã menem ye. Biigã sẽn bao dũni bãng n ningẽ wã ra yɩ sababo tɩ wẽn yemsgã sãama nengẽ ye. Biigã sẽn bao dũni bãng n ningẽ wã ra wa yɩ sababo tɩ dĩinã zogd sãama nengẽ ye. Dẽnd wakat kãnga fo mi fo sẽn na n gãneg to-to n dɩk na kẽnda ninsi yõgnog ning fo sẽn na n dɩk tɩ biiga a paama yiibã fãa. Rẽn kɩ tɩ d sɩng goamã n yetɩ wãna lislaam yaa zagsã yiib neda, lislaam avenirã yaa yiibu, a zagsã yaa yiibu, a sẽn kot n data yaa yiibu. Rẽnd fo sã n wa rɩk fo na kẽndra tɩ fo na kẽndra ne sẽn baooda yee wã bal na kẽndr fãa yɩl zem taaba, wakat kãngã fo n wat n yɩ koangda wẽna gʋd ne kongrã kota Wẽnnaam tɩ wẽna paasd tõnd mensã kãndgre, wẽna kãnd d nugã sẽn so gilli, kota Wẽnnaam tɩ wẽna lokd bãng nafa, bãng ning sẽn na n paasd wẽn-zoɛɛga, bãng ning sẽn na n paasd Wẽnnaam todsa gũusgu n yɩ sabab tɩ d paam tɩlgrã Wẽnnaam nengẽ. Wẽna lokd fãa gill bãn-kãnga. Kota Wẽnnaam tɩ wẽna gãnegd zamaana baane, wẽna tusma sɩɩb n zãagdo, wẽna zẽk zu-loees ning d zamaana sẽn vɩ zu-loees ning pʋgẽ wã, wẽna zẽka n basdo, wẽna kell n paasd fãa gill wẽn-zoɛɛga la a malgd fãa gill alhaale. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.